Botani kwindawo igama lam ndingu-Ongeziwe Ast Bolis. I'm your host apha kwiNyathi the Legend. Apha singabo esingabo ngenxa yabo bayihambileyo le ndlela. Anyanzelekanga ibe yindlela enye, ziindlela zabo. Kodwa ke ekuhambeni iindlela zabo sifunda nto kubo. Benifunda incwadi ka-Professor Mthuze, ebhale ngobomi ka-Professor Mthuze, ethi indlela eya enkundleni. So ibhala ngobomi bakhe, ayibhalwa nguye, ibhalwa ngobomi bakhe. So kayiqala laa ncwadi xa ivula ithi ukubhalwa komntu okanye ukubhalwa ngumntu ayomimangaliso okanye into ethe wazenza ngemimangaliso. Koko siye sifunde ukuba hayi man, akho nto ingako, sifunda ngomntu ofanayo nathi. Qha into esohlulayo yinto yokuba ulwe njani kuzo zonke izinto. Ithetha ngobuyatha sonke sinabo. Ithetha ngobulumko kunye ke nezinto ezintle azenzileyo. Qha into yohluka uba uphume njani, walwe njani wakho amadabi. Yiyo le nto singabo ngenxa yabo bayihambileyo le ndlela. Ziindlela zabo zohlukile, kodwa ke siyafunda endleleni zabo. Apha sizofundisana. Namhlanje sinoButikwanele Mokamlambisa. Okwenza ithi ngumlambisi igade le nto eyibize wrong ifani yakho. Igade loo nto isensitive kakhulu. Abantu abaninzi bathi mlambisi. So kwamba khumbuza abantu no, ayofani yami leyo. And ungadiba. Ifani yami ngumlambisa. Fakala ipha igqibeleni. So ndingumlambisi. Ungadibwa. Lambisa abantu. Lambisa abantu. And igama lam ndimnqanda andinqanda abantu mhlawumbi ungathi ndi-oversensitive. Igama into sensitive. Zababatalisa ngokuthi. Ndafuna siyishiye le ndoda le ngumntu omthetho le. Ikade kakhulu loo nto kwaXhosa uba xa ngena yinto kabani le. Butikwanele. Sure. Ndicela nje usazise uButikwanele ngubani. Yonke ke your life from ekukhuleni kwakho to your academics and your interest to up until ekubhaleni. Sure. Okay, let me just make a comment. Yeah, the first point you made about the professor. So now, I'm a believer, but there's nothing extraordinary about me as a person. But I was raised to believe that I'm extraordinary. Yeah. Into ebalulekileyo ezabani into yokubana ufuna ukuzazi uba uphilela ntoni. Sithini isizathu sakho sophila. Once you discover that, ungena endleleni. And serve your purpose. So Kwanele was born and bred eMonti, kuthiwa East London ke ngabantu bakhumshayo. Ndafunda phaa primary, ndafunda high school. Ise eMonti kona? Ayikho kwa bize ligama. Ugombo. No. Basoke process yoyichinja but bakayichinja. Oh, okay. Yeah, so okwangoku isayiMonti official. Ndithanda uba onke la madoda angena apha sisuke ecaleni elinye sonke. Kodwa izawufika ibe khona iyahlukana. Yazi this guy but ke ubuda kakhulu ke. Sure. So ndazalwa phayana ndakhulela phaa ndafunda phaa primary yami ne high school. And then go and I for eMonti. Umthetho is just said but ngifunda umthetho yanenze LLB phaa. And then I move up eKapa 2022 ndizokwenza masters e-UCT. Emthethweni akufane IT kwicala elithile. Yeah, get specialized. So LLB offers a lot. So ufuna into ezininzi but then you choose as you want to venture into any space. Mhlawumbe uzokwenza criminal, medical and all that. Okay. So bensebenzele i-NPA for some time. Bese criminal law. Kodwa ke i-law ayonto is not ngoba kakhulu ngayo because usengayo incwadi. So ndikhwele phayana ndafika ndazobe Cape Town ngo-2022 ndizokwenza masters zami. Incwadi yona lena ngiqale ukubhala incwadi ngo-2021. Bekhumbula i-COVID. Yeah. 2021 yeah. Lockdown was nothing internship eBhayi at the time. Iqala i-COVID yenze ikhona incwadi siyibhale Tim Madoda. So we look at events as a COVID. There was
abona mazingikhulele kwilali where abantu xa ligqutha okanye mhlawumbi kukho imbalela kwakudade wayehamba ngelatuza wayiqhwalela kwakuthathwa because wayingilusi Sure. ingabandakanye mhlawumbi ngabantu abanasono mhlawumbi wayesona ngokucinga siboni asiwe entabeni afika thandaza izode kuqala ukwehla kula ntaba imvula yena so wasweleka ngela xesha le-COVID kwaze abazalwane bangaboni bayodandaza into balandelwa luthule I don't know why iqhubeka kabude ngexesha le-COVID. Yeah, so ngo-2021 ndandiseBhayi ndisenze internship eBhayi then ke kwafika yaqaberha fika i-COVID ke yaphazamisa and then bandithumele eMonti back ekhaya then ndayohlala phaa i-lockdown and ndandingenzi nix ndihleli nje then ndadecide uba okay ingathi ndiyazazi uba ndinayo lo ndingasisakhono sobhala you know ake ndizame nje ubhala nje into ezincinci for myself and then ndibone uba ndingakwazi mhlawumbi uzipublisha or anything and ndaqala ukwenza loo nto leyo. There was no inspiration mhlawumbi? Of course there was. I'm always inspired by boom nje life. Oh, there was no la ncwadi ifike ithi ikuvula uba this is yindlela nakumuntu onike ifuthe yabo benefuthe bomncwadi kabantu bani. Sure. Like you mean in terms of reading? Yeah, in terms of kwabanye abantu. Umzekelo ngoku ndifunda incwadi ka NM Thongwane Mbovane. Okay. Ndithe ngizofunda yena ndibani. Sure. Ikona la nto okay kube na inspiration but umuntu okwazi uba othi soyifunda bethi mandibhale akho yeyiphi ncwadi mhlawumbe khona ndathi nisofunda yena indenza ndifunda ubhala ngoba okanye i-creativity yami yayikhulisa. Got you. So if you're Professor Zakes Mda. Oh, Mda. Yes, he's based in the US. Yeah. Liqala ke leya. Yeah, liqala. So I read a lot of his material. So nguye umuntu inspired me uba mandiqala ubhala. Amikho lencwadi yakhe 80 Ways of Dying. Yeah, you should know that. Yeah. So I read Ways of Dying probably 100 times, you know. So I think Zakes nguye who inspired me, but beyond the author, I also draw inspiration from life, you know, my interactions with abantu, my experiences as an individual now. So I decided to because you looked down and at Tibana no Roxy, there's a lady called Roxy, someone denied. I think she's in Kuwait now or something. And she's an editor and an English teacher. So I told Roxy, no, the only material yako, we can sit down and, you know, this was a glare. I guess I had more than once I publisher, then Yangulo responsive Monty, we got some interviews, and I think News 24 also covered us. You understand? Then I decided to opine, but okay, man, very departed because it looks like this is my essence as Umdu. You're the Malakin Zale limiting cultures. And the Goko is what is cultural because I quote it do not envy, they are violent or in any of their ways. Yeah. That's Proverbs 3. Hey. So yeah. But I mean, if you go to any scripture or what, or maybe reference, you don't need to give away its source or genesis because it's gonna look like you're pushing a religious agenda. Yeah. You understand? So why limiting cultures? Limiting cultures. Okay, this is a way about the book. Yeah. We're limiting cultures. Germany wants a mountain. So during school holidays, I'll go to Ghana and then of course go back to a month. Maxhosa. Don't even try and Google. Yeah, so German Ezilalini go June and December holidays. When I'm born up, like, you know, I was a teen then. You understand? Ngaliwa, kukhona nokuthiwa cystic fighting nge-English. Yabo ukulwa ngendonga. Xa ikwekwe mos kuthiwa funeka uye phaa nawe uparticipate, ulwe, udlalwe, yabo. But ngizama I think asikhulanga kunjalo thina uba kuyadlala. Isayida mhlawumbe niyambe. There's Iqala ngodlala inqanaba. I think udlala ndibona xa kusukwa entabeni. Thina iyenzeka ngathi ukudlala ndikubona xa usemncinci phaa kweza ages is it 12 when uqala indlala ngamadiza because nisegadini indiza kuseqhidi ubhuqiswa nidlala ngamadiza kweza age where is 17 16 ude kuyofikela la unyuka ndibona kanganjelwane zange ngibona kuthiwa mhlawumbe siyodlala induku intonga ndiyazi napha kweza age zobuncinci kakhulu lapho ndidlala ngamadiza then ke ngoku
iqala pha kulapho iqala khona. nongahambelani kwenzeka pha. Yes, and then nikhule nibe badala and then uqale lampi yoba uqhelana and all that. So kaqhubeke ke bhuti sive. So mna ndibukele as a spectator like umuntu obukele because bengingahlala ezilalini bengihlala eMonti, so I would go there and izibe benjilo June December yena sen. So that azange ndikwazi uba inxalenye yala process and then ndilwe and all that. But as bandikhula ndayibona no man le kuthiwa i-culture yethu, you know. I don't think i-culture enosincedisa lena as i-society yabalacala. You understand? Hence the concept limiting cultures. So I saw it as a limiting culture, you know, because it limits people from expressing ubuntu babo towards one another without uba kuliwe kusetyenziswa violence, especially abakhulu ngamancinci young boys. And xesha lo ngosika isizini yabantwana bayesuthwini. Yeah. Ndiyabona abantu basaphatha amazembe. I'm asking myself, why? Ndibona walapha eKapa nam bendizothuka uba why kuphatha ubhushu? Why kuphatha ubhushu? Like kwezinye indawo ke ndingathi nafo izizathu ezihlukileyo. Masithi umzekelo uyayazi musindaba yaselalini. Sure. Kowenu kuba kolomzi ungavaniyo naye okanye lo muntu ungavaniyo naye. Mhlambi abanye abantu banoloyiko mhlambi umkhotha wabo angahlaselwa ngoba ngoku kukho into ekhoyo musindi andanoba beniyivile abakhwetha abakukola kwi-protection fee ku. But like I'm speaking kuyilantuza on the context of ubukhwengo, not ugada isikhwetha. So hence indithetha about limiting cultures. Sure. Mose xa ukhula kwinto njengebesitsho bhuti kwinto olindelekileyo kwenkwenka amanqanaba ufuna kwagqitha. Either uyaziwa uphatha induku into ngexesha elithile ngaba kunyanzelekile like abantu bangahambelani. Ezilalini kubonakala kunjalo kodwa ke I think there's iminyaka ihamba incipha laa nto yoba abantu bangahambelani kuliwe and all that, even though isekhona nangoku but incipha kweli cala ndisuka kulo mna. So kawuphinde usithathe usibeke ngesimo sentlalo lento yongahambelani because you said to us ba wabona abantu besiya kwezi-game stick fighting. I thought like we were saying that okay kwakungahambelani okanye yinto yaqalayo when according to your observation ingathi yinto yayinyanzelekile okanye kwakunganjelwana okanye yinto enye i-game nje yayinyanzelekile iqala because apho ndisuka khona ndazi abantu bangahambelani. No, xa ukhule endaweni mos yonke i-society ine-rules zayo ine-tradition zayo inendlela abantu abenza ngayo izinto. So by default nawe ubukhulela phayana ukulela nawe ukuba influence. You understand? So ayo nto yoba into bekunyanzelekile you have to sign up and go and fight, but into yoba because ukhulela apha sonke you know these are activities and that's how we define a boy and uba uyakwazi lonke intombi. Yes. And nabantu abadala bayi-encourage no go and fight, you know, because that's where you prove your men. Because it's literally the only thing we know. Yeah. But it doesn't create ongoing conflict between you because if unibethile ngenduku iyenzeka ngokusayibona if unibethile ngenduku isikawa unibethe kuso asusuka kanti ndayindoda. So for me like I think there's a way esingashintsha ngazo benthe ngumuntu omthetho wathi masingathethi ngayo but you as umuntu okula esa space somthetho and people mhlambe basekuhlaleni don't you think we should change enye okanye we should teach abantu yabona i-significant into ze because there's nothing wrong bendincokola nalo conversation uba indoda iphatha izembe inkwenkwe iphatha izembe kayikwe but only if xa ifundisa uba izembe i-significance yayintoni because as a man funeka kube khona icala lakho physical yabona but ke ngoku my question ke ngoku ndilwa nawe zindilwa ngane yini funa noba ndilwa nani ngakubethela uba caba because kabakela ukuthi ubethe umuntu abulakaneska amadoda akucendana ngwakucendana there are people abakucendana. What's your take on that? There are people abakucendana fanele ubethwe ngobushu abanye bakhona nje bendidlala ngoyisithi kukho abantu abahamba nge-wheelchair kucendana yayisenzeka loo nto bengamakhwengo and awusokwazi umyeka umzondo umuntu owenza loo. Yeah, so what's your take kwizinto ezinjalo as if kunyanzelekile xa uyikweka uba uhambe le ndlela what's your take ntoni engatshintshwa okanye funeka senzile kwindawo ohlala because we see that a lot. Sure. Yeah. No, but I think when abantu they always know what's right and wrong. Like really there's no way people don't know what's right and wrong. I mean it's common sense to know what's right and wrong and then you choose to do what you want to do
despite the fact that you but according to my observation elihlanga lethu lumnyama yazi mna enye into endiye ndiyiqaphele as abantwana xa bekhula ne indlela umntana direction azayithathe life most of the time uyifumana emzalini whoever oyi-guardian so ke ngoku partly. So if there was anything mhlambe that had to be altered, I think bekuno abazali when whoever is older ibemela ibe nguyozana lo influence to the young ones. And siyaxolisa futhi ngongangeni encwadini kakhulu. No, we don't need to. This is a broad and igama xa ndizoyijonga nendekhlala ngibona uba le nto zikhona izinto ezingachangewa ngenxa yexesha because we'll talk about nangezinye izinto about nesikhwetha nentoni yabo but according to your observation I understand in terms of common sense but at the end there's someone onikwe into isipho ngithixo uba makakwazi uvusa abantu inkosi bephamukhondo just to influence the community ba zithini inkosi sentsho ngalento ngezinto singathini mhlawumbe kwenkosi like ba nazo inkosi mhlawumbe ziyayingena this is the way ingoma ikhule zikhona inkosi ezithi this is not the way okanye well research didn't go that far so incwadi the concept in as much as violence yamakhwenkwe but it's broad you know it's about social ills and you know other things so in as much as bandithetha ngamakhwenkwe it's not only that you understand so my research was not specifically focusing on that one aspect only you understand? Okay. If you read the book of Bonba there's a lot of things that I cover but back to your question Ngosi I mean they can only do so much as abantu nabo uzamunqanda and all that but the community apayana if they say this is how we want to do things then it becomes futile you know? But as much as you are saying that abantu bayakwazi right nokurongo of course not to abantu don't you think it was made intentional ba si community is violent abantu bangazazi so that intentional ngubani wenze it's either those people there's this there's someone who said where people are ignorant and there's a chaos there's a lot of money to be made because people do not have time to question everything so don't you think they are being blind so that baqhubekeke ngezandlela so that they being ignorant about what is happening in the world because there's you mean kwi context yasezilalini because I mean I think it differs but khona ilokishi khona ilali khona town so ezilalini because bear in mind umuntu ophethe ezilalini inkosi and inkosi iyayazi biphatha njani but inkosi zisuswe izandla by umthetho which is your so inkosi I didn't make it my own study so inkosi noba ifuna uenforcer yabona umthetho wayo ufuna ukuyoconsulta emthethweni phezulu and bear in mind they have limited resources yofumanisa kwi-van A1 ejonga zonke zale police station A1 ufika nini lo muntu kanye ngafika uxhomeka cases so how can as a government say that ndimo lawulayo but you are not there 24 hours so you're not well aware of what is happening why don't you equip inkosi and give them a freedom to rule but based on kwezi limit kwezi what we call it limit just cause kanye based on usukela apha ubheka pha uyabona because as much as we can say that umuntu uyayazi individual but when it comes to community because singabantu bokuhlala ungachaphazela into yenziwa ngulakhi of course uyabona noba ufuni noba uthanda ungathandi so it's also our role so my question to you since wabona izinto ezisenzeka elalini stick fighting and so on yinto onoqonda uba mhlawumbi ingatshintsha okanye inga-empowerisha abantu ukuze itshintshe le nto sithi ayondlela lena mhlawumbi yokuba ihanjwe zininzi indlela ukuba umntu abe yinkwenkwe yabo well part of that is reading my book and no but for the sake of the audience because ngabantu ngoku aba-visual not everyone abanye abantu bazayifunda incwadi based on into oyithethileyo uyabona so ucinga uba yintoni mhlawumbi okay this is the way
mhlawumbe abantu So mna ongizina I believe we all know naso sombululo ngosinaso apha mhlawumbe le nto part of let's go eniyikwahle. What if you can change this? Do you think mhlawumbe bangavuma ba this is the change now? Indlela sinoyithatha ngokuze i-society be i-society enepeace yenza izinto ngendlela than the violence and the stick fighting and so on. Okanye indlela zo. Do you think ingayithatha njani ikomkhulu okanye osibonda baselana? Bangaya embrace okanye bangathi? I mean, if it's a solution, I expect people to embrace it. If we know as a long nabantu, the community, then I think abantu as leaders who are sound and who care about their people, they don't need to think twice about the proposed solution. So, because it's like you see, there's this boy that is trending called Umzui. I think you're this year young again. And the first clip I book TikTok, I tell you about better or better. It's a go better. Like I said, it's a norm. Now I'm not going and it's but this kind of some don't put this chokam nand. Good boys. But what is a washing back bed? What kind of society is equalisayo as a normalizer into yoba kubethwa abantu and it becomes an ongoing because ndawusokone try amadoda ipheli asokone nto ngakuwe uba uzanikhupha into ezosokone kwanesigaba yayingilakhi lo and into bukho now we are men we cannot it always create a community and attention and I think we're going to have a conversation about this. I understand you're saying that the book explore indoors, but I think with these other things that we need to explore, especially on our side, because when I know isn't as a sky, we only have a few minutes as a sky to according to your experience. Is it must or expected it is totally different. Ngoku kwexesha siphila kulo ngoku kulali yam kucala ndisuka kulo ayisosinyazela which is the Sky. Just for the sake of viewers, Eastern Cape there was the Transkei and the Sky side. Most of the guys that are from Transkei, they have influence. Asha most goes to kabantu bebaleka besuka amavenge wayisuka ebaleka ushaka and so on. So the Sky side, which is a it's more modernized. Yeah, but so hence people should know that we are coming from. Yeah, so we can get on punjani. Yeah. Is it the same as? It's not the same. Ngijonga nendlela ebenza ngayo amasiko ba inesilungu kakhulu. No one really cares about the cultures okanye following the right sequence. Kwenziwa qha yabo ufumanisa ba kwa isiko uba ndithi ndiyazibele ngoba isiko lizaba nesilungu phakathi. Umzekelo mandenze kwenzele nje umzekelo lo ikhona amasiko kuthiwa lijongo mhlawumbe kukhutshwe i20 liter nditsho kwama khonga waselu kwelo jongo kwabona so ke ngoku bengiyibona last year ngoba bekenda goduka ziyafika ezidwana zidimanda utywala and butywala bophukayo babefuna ibhiya ingathi babefuna icase yebhiya but ukulwa akho violence ndithetha ngesikho akho violence ndingathi it's not the main focus because wonke umuntu uhamba netrend uziphila lo ubomi bakhe wonke umuntu ba atebhisa mangamanika yabo ijikile lali inobulokishi and something interesting nasendlini yesikhwala khona kanqabayo kusengathi kuse concert ngibakho umuntu oyi1 ongathi uyi-leader ekhwaya fike untontoni yabo one thing I can assure you indlela esenza ngayo thina kumakhaya kucala we don't follow the sequence. Ungafikela andithi kuthiwa umzekelo ikwala akungeni nabani endlini yana kodwa ngoku uyakwazi ungakwazi ukuthi xa ufika endlini ekwala ungene okanye uhleli intombi nabantwana abathathu yiyo awusinga about ke ngoku into endizama ukuyithetha ukuba kuthi it's not like the old days.
No buti ka ushwangathele ngencwadi yakho uba ifumane kanjani intoni umuntu makayilindele ifuthelayo ngoba. Okay, yeah, I'm not sure if I should share my details. You can share kufaneka you can. Yeah, people can check me out on Facebook. I'm Kwanele Mlambisa. And yeah. Izinto ezinye ezenza because I can see you once met at Danone where we were speaking there. Yeah. So come on, start ezinye izinto. Yeah, so I speak. I'm also a speaker. So I get invited to events, and if I'm invited to speak, I go there. And I also do my own event, Immense Breakfast. It's ends once a year. It's not this year, so next year it's the second edition. Oh wow! And yeah. Okay. Siyabulela kakhulu khona ndithanda into eyi-1 apha kuwe Brand. Just to summarize it, in whatever you say, indlela othetha ngayo, you don't. Abantu abaninzi ufumanisa uba masithi ongezi uthanda isport. Ufumanisa uba nje bethanda isport, uncokola naye akubi kudala mhlawumbi iba zii-lines nje ezimbini ezintathu, anything ayithetha yokweyama kwisport. So you do not have that element of uba ubone uba uzawubhora umuntu based on ngenxa uba wenze ilo yabo. Ufumanisa uba noba kuthiwa ubiziwe akazibona umzekelo, akazibona izipitshi zakho, but ngohlobo endikubona ngalo awungathi ungekuze ezi speaker ubone ukuba nje bubiziwe uzothetha uzawuphuma emxholweni. Ubone uba sizawufela lento emxholweni ngoku incwadi yakhe nto kodwa zamkhupha emxholweni wahlala yena emxholweni. But anyway ixesha lutshaba. Siyabulela man, sicela nisiqhubeke nisubscribe kwi-channel yethu. Sawukhuthazwa nini ukuba imixholo eminje ihlale iphila ize kuni khona ukuze sifundisane, also si-challengeane ngezinto besikhulela kwesikholelwa kuzo sichifa amayindlela. So siyacela kakhulu niqhubeke nisubscribe, qhubeke nithenga incwadi zethu ezithetha ngathi uba sikhule sichifa abantu baphila kwelinye ilizwe kanti bahlala nathi apha. Siyabulela kakhulu. Inkosi.